Hola amigos del ciberespacio, les damos la bienvenida a este nuevo programa, El Sonido de Atrás. Un programa en donde estaremos hablando de cosas, como su nombre lo dice, del sonido de atrás. Cosas como música, moda, películas, de todo un poquito. Les presento para este programa a mi amigo Rubén Vela. ¿Cómo está, Rubén? Muy bien, Ricky. Buenas tardes. Juan Ramón, ¿cómo estamos? Muy bien, Rubén, gracias. ¿Tú, Ricky, todo bien? Todo bien por aquí, Juan Ramón. Pues muchas gracias por estar aquí con nosotros, por sintonizar su nuevo programa, El Sonido de Atrás. Como dijo Ricky, vamos a hablar de muchas cosas que nos van a hacer recordar todo lo que fue nuestros buenos tiempos. Por cierto, lo del aire que tú lo tienes ahí al ladito, Rubén. No, pues es que está haciendo mucho calor, pero ahorita está perfectamente aquí el aire acondicionado. ¿No se les digo a ustedes? Sí, bueno, me llega bastante bien el clima. Por cierto, queremos hablarles del CD, estamos apenas empezando y estamos terminando las últimas remodelaciones. A nuestras espaldas ya estamos trabajando en eso. Oye, Ramón, por cierto, se le olvidó aquí al carpintero su cortadora, ¿no? Lo que pasa es que Rubén se le olvidó pagar y iba a pasar a tu casa, ¿no? Para pagar. ¿No? Yo te dejé el dinero. No fue. ¿No fue? No fue. Ah, bueno. Ya por aquí lo estaremos esperando. Y la próxima vez vamos a tener ya una escenografía digna de ustedes y van a ver qué bien nos va a quedar. Muy bien, amigo Juan Ramón. Por cierto, quiero comentarles que Juan Ramón va a ser el especialista en música en español, a toda la gente que le gusta el rock en español. Juan Ramón el Tiliches, que por cierto luego les platicaremos por qué le decimos el Tiliches. Es una triste historia. Bueno, no triste, pero bueno, es una larga historia. Es una historia muy bonita, mi querido Juan Ramón. Y pues a Rubén, ¿por qué te dicen el 12 Rosas? Ah, no, ¿verdad? El famoso Kiss. Bueno, ya se está diciendo ahorita como el le famoso que Kiss. Le dicen, él estará especializado hablando de música. Bueno, digamos así, especializado de todo un poquito en inglés. Pero en inglés. Que nos gusta y puede que nos guste. ¿Cuál es tu mejor grupo? ¿El que más te gusta, Rubén? Pues hay bastantes. Sí, entre uno de esos está pues Kiss. O sea, te preguntaron cuál es el que más te gusta o el mejor grupo de la historia. No, o sea, hay muchos grupos, pero, o sea... No, bueno, digo, ¿perdón? ¿No es el que más te gusta? No, el Kiss se quedó ahora sí, por gajes de la Office. ¿Ah, sí? ¿Y para ti cuál es el mejor grupo de rock en inglés? El mejor grupo de rock, pues hay muchos, o sea, yo pienso hay que... Hay Kiss. Desde los Beatles, los Rolling Stones, y pues esos clásicos del sonido de atrás, o sea, me imagino que ahorita como estarán viendo que la música anterior, la música de 60, 70, es lo que está siempre vigente y está vigente porque es de lo mejor hecho. ¿Y a ti? Pues a mí definitivamente... Danos tus dos opiniones, en inglés y en español. Bueno, en inglés, para mí los Beatles aquí, miren, aquí está. Es el mejor grupo de la historia. Los Beatles. Antes de los Rolling Stones. George, Paul, John y Ringo. Por cierto, ya nada más viven 12 y yo. ¿Y en español cuál ha sido el mejor para ti? Híjole, yo tengo, en ese aspecto, tengo muchos grupos, fíjate. Para mí, puedo decir que es el mejor, pero para nuestro público, ellos tendrán su mejor opinión. Me gustaba mucho en los 80s, por ejemplo, Enanitos Verdes. A mí me gustaba mucho, fíjate, la poesía de los enanos. Sí, bueno. ¿Y en español para ti cuál es tu top? Pues Soda Stereo. ¿Miguel Mateos, no? Miguel Mateos es uno de los solistas mexicanos, argentinos, sí, que llegó aquí a romperla, como dicen los argentinos. En el argot futbolístico. Oye, esa canción que cantaba Miguel Mateos, ni, ¿qué vas a hacer cuando seas grande? La cantaba también Laureano, ¿no? Antes de eso, vamos a presentar el video con el que se dio a conocer aquí. Hablando de Miguel Mateos. Sin pensar. Al techo a ver el huracán y me senté a esperar sin pensar. Saco fuerzas de donde no hay, dejo mi mente en libertad, vagabundear. Ve
pequeña cosa que me das, la das como al caminar, sin pensar. Te vi del techo mi puerta golpear, dijiste en fin luz y pasé, sin pensar. Bueno, amigos, ya regresamos aquí a su programa de TVs. Y después de este gran video, ¿qué te pareció, Ricky? Fíjate que yo esa canción no la conocía mucho, no la había escuchado, pero cuando me la recomendó aquí mi amigo el Tiliches, la estuve escuchando y fíjate que me gustó. Tiene mucho el ritmo ochentero, como a mí me gustaba. ¿Qué tal el bajo, Juan Ramón? No, pues premio, ¿no? O sea, la realmente rolita premio bastante bien. Y fíjate que no es una tan comercial, porque sí tuvo éxitos grandísimos. Sí, por ejemplo, son covers de Laureano y Bruselas, Menudo, sí. La de Nene, Nene, ¿qué vas a hacer? O Bailando. Pero no le llegaban, ¿eh? No sé si tuviste o tuvieron oportunidad de escucharlo ahora en el primera fila que hizo. No me gustaron los duetos que hizo. No me gustaron mucho, no me llenó, sí, no. Se escuchaba mejor solo. Fíjate que la última vez que yo lo vi, como que se me hizo que quería conservar esa forma de vestir de antaño, como cuando estaba más joven. ¿Tipo de Ramones o qué? Algo así, como si renunciara a su edad nueva, ¿verdad? Como que no se ha reinventado. ¿O tú qué piensas, Juan Ramón? Es difícil ya uno que ya está casi del cuarto piso, casi llegar al cuarto piso de los 40 años, es un poco difícil aceptar que ya el tiempo va pasando, pero si echas la memoria para atrás, pues ves que lo que has hecho está bien y los momentos que viviste, por eso qué bueno está actualizado, sí. Está actualizado al 1000%, o sea, la música es vigente. Y hablando de covers, pues ¿qué les parecen los covers que se han hecho de grupos pues ochenteros? Principalmente a ti que te gustan los Beatles. Bueno, esa canción fue de solista de Paul McCartney. De Paul McCartney, fue hecha para la película, el soundtrack de La Agente 07, Live and Let Die. Pero pienso que el cover, Guns N' Roses lo superó. Fíjate que yo cuando me hablabas de eso, yo no te creía mucho. Yo nunca pensé que fuera mejor la versión de los Guns. Y fíjate que me gustan mucho las guitarras, le pone mucha guitarra, es más, un poco más
con menos instrumentos, pero me gusta más rockera la versión de Guns. Hay covers, por ejemplo, a lo mejor me van a reventar, pero pues a mí me gusta, ¿verdad? El cover de The Wallflowers de Heroes, de la canción de David Bowie, a mí se me hace mejor que la versión original de David No Bowie. manches, estás blasfemando. O sea, No, para bueno, nada, a mí me o sea, gusta, pues. O sea, bueno, yo sí soy de la idea que esa no se debió haber hecho cover. Y si no, que en las redes sociales nos lo digan, a ver quién piensa que está ¿Y bien. qué otro cover más te gusta? El de Glee, también ese me van a reventar peor, pero el de Journey, de la canción de Don't Stop Believing, Oye. la de Glee, es top. Oye, por cierto, ¿qué van a hacer con ese programa de Glee? Pues van a contratar a... Oye, por cierto, tenemos un amigo que a lo mejor lo candidateamos ahí. ¿También es metrosexual o qué? A Martín. ¿Sí lo conoces tú? Sí, cómo no. Ahí lo podemos candidatear. Pues Nuestro- van a tener que contratar. Nuestro otro, ¿no? Entenao, nuestro amigo Entenao. Que por ahí a lo mejor... Pero ¿por qué dices que está mejor ese cover que el original de Es Journey? más pop, ¿no? O sea, más arreglos, Melódico. más melódico. Más melódico. El corito Más es melódico. ta. Más melódico. Sí, también, bueno, los que quieran participar, que nos estén escuchando y viendo, mándenos sus Sí, que nos den su opinión, ¿no? opinión y de otros covers, hay muchísimos Pues covers. hay mejor que podemos opinar, hablar de ellos y Hay otro el de los Rolling Stones con de Guns, también el de Simpatía por el Diablo. Es que digo que Guns N' Roses también es una banda de covers, porque ha hecho bastantes covers y muy buenos. La La de... de Bob Dylan. Guns Bob Dylan. N' Roses. Guns N' Roses. Sí, no, Es que un nos grupo de pongan covers, a ver, vuelve a repetir Bueno, lo que ha estás hecho diciendo, 3 Rubén. covers, están pegando muchísimo. Bueno, en su trayectoria, que fue empezando por la de Bob Dylan, La de Knockin' Knockin' on Heaven's Door. Oye, Juan Este, Ramón, o tú, Rubén, en este caso, tú que eres especialista en esa música. Conocedor. Me gusta nomás. No, pero es especialista, ¿no? No, ¿Le damos especialista crédito? no. No, Sí, ¿No sí, te has sí. fijado que está de moda ahora hacer tributos de grupos de nuestra época, de cuando estábamos chavos, pues, de los 80s? Sí. Motley Crue, ahí tenemos una banda ahí conocidilla en México que le dicen el Monster Crew, que cantan pura música, entre otros muchos, de tu grupo favorito, Kiss. Hay otras bandas por ahí que... Pero ¿por qué los chavos están buscando eso? ¿Por qué están consumiendo eso, Rubén? Esa es mi pregunta. Porque era música buena. Es Exacto. música buena, música que tenía melodía, que tenía buen ritmo, que tenía música, o sea, muy completa, pues. Oye, Juan Ramón, ya ves que tú decías lo de los covers, que muy buenos covers que se han hecho. Se han hecho, pero también con nuevas técnicas, ¿no? También ya el sonido está mejorado. No. A lo mejor por eso ¿No se te te hacen acuerdas buenos. del disco que sacó Moenia? El de Stereo Pero Hits. están cobeteando a ellos mismos, ¿no? Y a otros grupos. Pero No, con otros sí. grupos. A otros Y grupos ese ese. sí me gustó. Ok. Pero regularmente los tributos, los Ay, ¿cuál fue la que pegó mucho? ¿La de Alaska Dynamo? La de Alaska ni Alaska nada más. Dynamo. Sí, Ah, esa está canción es muy más buena. buena. Es buena. Que Bueno, por pues, cierto- ¿qué me Pero tocó? ese grupo no era muy... Tú que estás hablando de Monet, es un grupo que está... Electrónico, ¿no? Pegadísimo, pero a Depeche Mode, o sea, Sí. Es un grupo que en Nada más español, persona. cuando menos aquí en México, es pionero, ¿no? En cuestiones electrónicas. Yo creo que sí, sí. ¿Tú cómo ves la electrónica que ellos metieron o quisieron No, imponer? sí me gusta, los Pet Shops, ni Pitch Mode, ni nada de eso me gusta. ¿No te gusta Depeche Mode? No, yo por eso Cuando toquen ese tema mejor prefiero... quiero darle espalda. Te va a dejar de hablar un amigo tuyo No, ya me lo que yo conozco. Ya me lo No sentencié. te va a invitar a las pizzas. Sí, no, ya. Atención. Pero bueno, no me gusta a mí, pero bueno. Ustedes saben mucho de Pero eso. me gusta más bien lo que hizo Moenia, sí. Moenia, y fue innovador aquí en México porque empezó a meter todo eso de la música. Tan innovador que está a la fecha actual vigente, o Y sea, no no ha queda- sacado ningún disco Hay ahorita. Kinky, hay a lo mejor otros grupos nuevos que no sé, pero no le han hecho sombra. Oye, Juan Ramón, fíjate que yo fui o tú, Rubén, a ti que te gusta más, yo fui a un concierto al Palacio de los Deportes, en donde les abrió Moenia, por cierto, a The Pet Shop Boys, que por cierto ya están bien viejitos, ¿eh? Pues, Me dio- ya es un fíjate grupo. que a mí lo que me pasó ahí fue que vi muy poco instrumento y escuchaba mucha música. ¿Será ahora la tendencia? Que no vean tanto instrumento los Más chavos, bien la más bien que tecnología, vean ¿no? Que la se tecnología. apoye, Pero no es lo mismo, yo creo que el sonido... ¿Te acuerdas que empezaron a meter las baterías eléctricas? Las electrónicas que eran nada más... Que eran, Pero no hay nada como no lo hay nada acústico, como- ¿no? Sí. Pero sí recuerdas que en los 80s cuando íbamos a los conciertos, gran parte de los grupos la escenografía era lucir sus aparatos, sus bocinotas, y ahora ni siquiera... Hay tantos grupos que ahorita están a la vanguardia, ahorita que en vez de que es la piratería, que Sí, hacen más bien los conciertos donde están ganando ellos económicamente ganancias, haciendo unas superproducciones
infinitas. Yo te voy a decir una cosa, en el concierto de Moderato, ahí tienen también una producción increíble y sacan toda una pared llena de puros amplificadores Pibes, buenísimos, o sea, y ahí sí se ve que hay buena producción y todo, y son de los que le siguen metiendo, y a mí en lo personal ese grupo me gusta mucho. Tenemos... Sí, La Cueva es un chavo que le sabe muy bien a la batería, a la guitarra, a componer. Tenemos grupos más trabajadores, ¿no? Como que ahora tienen que trabajar más, porque antes hacían un disco y se hacían famosos. Agarra muchos ramos, ¿no? O sea, que si agarra Moderato, que si agarra Fobia, que si empezó con Molotov, que si... Sí, así como que... Exactamente. Muchas, Oye, hablando de conciertos, próximamente, ¿quiénes van a estar aquí? Hay tres que a finales de este año están, pero... yo me imagino que vendiendo a pan caliente sus boletos. El más sonado es el de Black Sabbath, ¿no? Black Sabbath. ¿Viene en qué día? Viene en octubre, no tengo entendido, en octubre. 26 Parece que vienen aquí al Foro Sol. Al Foro Sol. Foro Sol, ¿verdad? ¿verdad? Un diluvio ahí y le da pulmonía. Aunque esté lloviendo, A ver si no se les desmaya. ¿Vas al concierto de Black Sabbath? ¿Ya conseguiste boleto? Pues el permiso, Kiss, el famoso permiso. ¿Quién te lo da en fiscalización? Voy a sacar un amparo guadalupano, fíjate, a ver si me dejan ir. Yo tengo muchas ganas de ir a ese ¿Quién te da el concierto. permiso? ¿Fiscalización o quién te lo da? Bueno, No. Oye, amigo, ¿y qué les parece? ¿Vamos a un videíto? Órale, ¿cuál toca? ¿Qué vamos a ver, Rubén? ¿Qué vamos a Pues, ver? algo así clasiquito de los 80s. Perfecto. Y es Sweet Child Man y es Slash con... Se va con mal. Warner. ¿Es el que salió en un Super Bowl? Slash. Exactamente. Vamos con Slash. El Super Bowl de... Y Fergie de Black Eyed Peas. Adelante. Ladies and gentlemen, the one and only Slash! She's got a smile that it seems to me reminds me of childhood memories where everything was as fresh as the bright blue sky. Now and then, when I see her face, it takes me away to that special place. And if I stay out too long, probably break down and cry. Oh, sweet child of mine. Oh, sweet love of Bueno, amigos, estamos aquí nuevamente en el programa de TVs. ¿Y qué te pareció este video de Slash? Pues hablando del sonido por atrás, fíjate, en el 2011 ya fue eso, ¿verdad? Fue en el Super Bowl. En febrero del 2011. les cayó el techo, ¿no? Exactamente, creo que estaban casi inaugurando el estadio de los Vaqueros, de los Tejanos, que me estabas comentando que ya cambió de nombre. Ya va a ser el AT&T Stadium. ¿Cómo? Ya entraron los patrocinadores con todo. Pues para pagar la inversión, ¿no? Las fuerzas económicas que están hablando de todo. Está El bien, equipo hombre, está bien. ahora sí que invirtió mucho en su estadio, pero en su equipo, nada. Es que hasta que no corran ese coreback. Ay, pues, Oye, y por cierto ya estamos a pocos días para el, De hecho, el 4 de agosto empieza la pretemporada. temporada. mira, como este programa no tiene ni tiempo, ni pues la gente lo puede estar viendo antes, después, pero estamos grabando justamente cuando Antes de que empiece la temporada de la NFL. Ya a ver si ya me adquiero mi pase NFL porque yo quiero ver todos los partidos. Bueno, pero ¿Qué partido es el que abre? la primera jornada. La primera jornada, es el equipo campeón siempre. Sí, debe de abrir. No, los Ravens. Es los Ravens, contra el mejor equipo del mundo. Contra Denver. Contra Denver. Los Ravens, Denver. Denver. Quiero que sepa ¿Pronóstico? nuestro auditorio que aquí el famoso Kiss le va a los Broncos de Denver. Mira, no le voy a ninguno de los dos, pero ojalá Denver gane porque los Ravens me caen medio gordos. Ay, los hermanitos de allí en Viri claro. for Onofani y Fan. Bueno, Y nada más un breviario cultural y del fútbol nacional también va a haber bicampeón. Perdón, ahí sí no puedo opinar lo mismo que tú. No, Rubén. Ya se le fue el Chucho. Ay, por Claro. cierto.
Ya se nos había ido. Ya se nos había ido. Sí, ya se nos había ido. Desafortunadamente, Pero tenemos Chucho al Ayun. ya no Tenemos está. al Ayun. Ahora sí ya no va a ser culpa del Ayun. No, va a ser el campeonato del Ayun. Gracias, Ayun. Oye, por cierto, ¿cómo quedaron en esta doble jornada en el primer partido, Kiss? Se empataron. Ay, Bueno, Pues muy mal presagio, ¿eh? A mí ni me preguntes de mis famosas Chivas porque, híjole, es pura decepción. Pero, y hablando ahora sí de cosas a lo que truja el programa, completamente, ahora sí que El tema. Sonido de atrás. Sonido de atrás. Estaba viendo un reportaje sobre Steven Spielberg, que sí es uno de los íconos de la 70 por la película de Tiburón, ¿no? Así es. Hizo Pero películas como también la Tiburón. de que E.T. la hizo él. E.T., sí. Oye, La y de- sí, encuentros cercanos del tercer tipo también También, pero yo creo acordándonos. que esa yo todavía no era así. quedado a mí, don Rubén, ¿no? De eso lo único que recuerdo muy bien es el soundtrack. ¿No recuerdan ustedes que había un juego que hacía relación a esa película? Había que dar algunos tonos. y Era luego uno que era repetir. cuadrado con muchos cuadritos de colores. y Sí, que sí, compraban uno- sí surgió por la película, Como el ¿verdad? Fabuloso Fred. Era Sí, ¿verdad? El fabuloso Fred. Sí. Pero eso era un robot, ¿no? Un jueguito que por cierto tenía la voz del Tata, ¿no? Sí. Que ya ¿El Tata? tenías sí y no. Sí. Bueno, Sí, que te hacía ese famoso Tata hizo las voces de todo el mundo, ¿verdad? Bastante, sí, de Pablo y Pedro Picapiedra. No, de Pablo fue Eso de los- de Pablo fue el mismo que hizo la voz del gato, de Don Gato. Más que ya no me recuerdo cómo se llama ahora, pero él hizo la voz de Pablo, la hizo también de Don Gato. La de Benito La Bodoque. de Bodoque. Benito Bodoque, esa sí la hizo Don Tata, el Sí, famoso sí, sí. Tata. Sí. Qué bárbaro, es increíble este personaje. Y otro personaje que es ícono de El Juan Chavo. Carbizo, Ah. no, es el agente 86. Ah, sí. Sí. Sí, dobló la voz de... Sí. Y en la última película que Sí. hicieron hace poquito. Pero malísima, ¿no? Pues la película ni la vi. ¿No la viste? No, no la Ahí vi. salió esta Anne Hathaway. Ah, Gatúbela. Sí, no, sí salió. Oye, hablando de voces famosas, Víctor Alcocer, qué fregonera, ¿verdad? El que, Víctor, el de... el que hacía la voz de Koyak. Bueno, ustedes están muy No, chavitos. ¿De Joya? De Koyak. ¿No se acuerdan de Koyak? Ah, de Koyak, sí. Un programa de Un televisión. detective, ¿no? Que andaba rapado. Un detective pelón, por cierto. Pues ¿cuántos Que años hacía- tiene, Ricky? ¿60? No hablemos de cosas tristes, mi querido Juan Ramón. Oye, pero ¿cómo Ya se- estamos ¿Cómo se llama el encuenteando. actor de Coye? ¿Cómo se tiene el nombre? Teli Savalas. Teli Savalas. Teli Savalas. Nacionalidad. Fíjate que hizo un reconocimiento Griego, ¿no? No, es italiano. Sí, ¿No es cierto, italiano? No. No, no. Griego por el apellido. Bueno. Zavala. Teli Savalas. Recuerdo yo en aquellos años, en los 80s, recuerdo que le hizo un homenaje a Víctor Alcocer, porque Sí. para él era la mejor voz. La mejor voz de todos los programas que se doblaban, pues en aquella época, la voz de Víctor Alcocer era la que más él disfrutaba, fíjate, un reconocimiento allá en los años 80, vino a México y yo recuerdo que fue muy sentido, que en paz descanse don Víctor Alcocer, pero una voz privilegiada para cuestiones de doblajes. También, ¿sabes qué otra cosa? De lo que vamos a tomar aquí en este programa, de los lugares que había en Irapuato que ya no existen, que a lo mejor gente que nos escuche ni siquiera se va a acordar ni va a saber de lo que había. Mira, muchos de los chavitos que... No van a saber ni el cine Irapuato dónde está. sí, no van a saber si les decimos que es lo que Sí, actualmente... aparte de que, bueno, ahí fue varios artistas vinieron ahí a dar conciertos. Sí, sí. Muchos chavos no saben que estuvo Luis Miguel, Quiero que sepa que tenía Timbiriche. Quiero que sepa que tenía un aforo de más de 2,000 personas, el cine Irapuato, así Sí, como lo estaba ves. grande, sí, Era también. grandísimo. Y me imagino que también el audio estaba... El audio estaba bastante Sí, bastante bien. bueno. Y también, ¿sabes qué? El Cine Rex, El Cine Rex. el que acaban de tirar ahora. ¿Cómo se llamaba, hombre? El que está atrás del Estadio Irapuato. Revolución, hombre. Revolución. Revolución. Oye, aquí al colado. Ya tenemos El un carpintero por fin vino a tenemos un invitado especial. cobrar. Por fin vino a cobrar el carpintero. El carpintero. Oye, hermano, ¿no has terminado y quieres que te paguemos? Viene medio tomado. Se me hace que ya Hay que hacer el antichupping, ¿no? ya se gastó el Lo anticipo tomamos. y por eso no ha terminado. Viene por otro anticipo. El entenado? El entenado, creo que sí. El Entenao es... Nos mandó su representante, el Entenao. Pues sí, vamos a tener una sección por ahí también, las vamos a después a presentar las secciones que vamos a tener en el programa, de anécdotas, de cosas que pasan, las fotos, si ustedes también tienen fotos de recuerdos del sonido de atrás,
de gente que vino aquí a Irapuato, de artistas, etcétera. Oye, Juan Ramón, está buena esa idea, ¿eh? La de... Esa, por cierto, fue idea tuya. ¿Ya qué? La Sí, de las sí, sí, fotos. sí. Oye, Se me hace buenísima. A la gente de nuestra edad. También preguntarles dónde era donde, Sí. dónde era donde te hacías de tus discos, de tus acetatos, de Pues tus yo recuerdo compact Discotecas Aguilar, ¿no? No sé si tú recuerdas Discotecas discs. Aguilar. Sí, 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 pues estabas Había, sí, en el centro. En la, Yo compraba una Aurrera. y luego en la Comercial Mexicana, fíjate, ¿En la Juan Comer- Ramón. Allá había muchos No, que no hasta en Sears, encontrabas. ¿no? Y en Quiros. Pero en Sears también. estaban carísimos. Quiros Un saludo también a, Que por cierto, en aquel tiempo... a todas las de la Rosa. Ah, por cierto, Quiros, cómo Sí, no. a todas las de la Rosa. familia de la Rosa. Sí. De Don Luis, que en paz descanse, una familia Pero entrañable. de hay Irapuato. un lugar donde puedas comprar tus viniles Sí. importados y comprar tus revistas de... No, y no te de acuerdas que después la señora de la Rosa hizo una así en la esquinita del restaurante para hacer toquines y todo eso. Ahí Que llevaba ahí grupitos y no todo. me acuerdo. Yo tampoco me acuerdo. Lo que sí me acuerdo es de la cafetería. Las primeras tardeadas de... La librería. Las primeras tardes. Eso ahí, sí. O sea, sí. Sí, buenas épocas, en los años 80. También sabes dónde, enfrente de la Comercial, en donde era el Anthony, que ahí se llegó hasta presentar ahora lo que es Maná, sombrero verde. Bueno, Ya Ahí sí. como sombrero verde. pues amigos, pues, todo lo bueno tiene poco espacio. Un principio y un fin. Un fin. No me digas que ya se acabó el tiempo. Sí, señor productor, Presentando el ambiente. dice el señor productor que nada más nos alcanzó para este tiempo, que si queremos más pues hay que entrar a la boleta Escríbanos, cantando. por favor, métanse a nuestra página de Facebook, El Sonido de Atrás, por favor. Apóyanos. Aparece ahorita aquí en... Ahorita está aquí apareciendo, aquí, miren, aquí. Aquí al lado del Lancanao. Ahí está. No lo había visto, perdón, señor productor. Ah, mira, que diga dónde está el apareciendo aquí. Que diga aquí el Entonces, carpintero. Espérame, ahorita te pagamos carpintero, güey, porque... Ay. Escríbanos, denos su opinión, lo que podemos mejorar, échanos la mano, reviéntenos, lo que nos digan está bien. ¿No? ¿Cómo nos van a reventar, Juan Ramón? Si nos revienten es sinónimo de que nos están escuchando y nos están Sí, viendo. digan lo que quieran, lo que se les dé su regalada gana. Díganos si les parece mal, Ajá. si no les gustan los Beatles, si no les gusta Kiss, si no les digan lo que quieran. Este programa es para ustedes. Y La lo próxima hacemos semana- por ustedes La y próxima esperamos semana- estar siempre con ustedes. Oye, el invitado no llegó, pero llegó el Lancanao. Pero El ya no. entenado, el carpintero. Vamos a tener otros 2 videos y mándenos también sus sugerencias si quieren ver alguno en especial o que comentemos algún tema. Estamos a sus Algunos que órdenes. ya tengan mucho tiempo sin verlo. ¿Nos mandamos video o qué? Otro video. Perfecto. Sale, vamos a otro video. ¿Vamos a otro video? Va a ser el de uno en español. ¿Les late uno en español? A ver. Sí, en español. Lo que quieras, lo que tú quieras. Uno de hombres que lo noto. Lo noto. La nueva Lo noto versión de hombres que- con Miguel, con Miguel Bosé. Bosé. Ahorita Bosé, que platicamos Miguel Bosé. de ese- Con de ese- ustedes, lo noto. Lo noto, sé que nos pasa algo, aunque selles tus labios, hay mal rollito entre los dos, lo noto. Tú siempre estás cansada y nunca dices nada, pero sé que no estoy loco y lo noto. Me está matando poco a poco y lo noto. Lo noto, me lo dicen tus ojos y esos besos tan flojos que dejan un sabor amargo y roto. Y aunque tú me lo niegues, no queda más que nieve donde hubo calor y yo lo noto. Puedo ser un cabrón, pero no un tonto, y lo noto. Noto que mi corazón no sé, no va, que las miradas se caen y que muere el mar. Tú y yo tenemos que hablar, porque ya se va acabando el aire entre nosotros.
noto. Lo noto, noto que me esquivas, que evitas mis caricias, que pones mala cara si te toco. Y yo que estoy perdido, no puedo hablar contigo, y cada día me siento más solo. Me voy hundiendo poco a poco. Todo se va a la mierda entre nosotros y lo noto. Noto que mi corazón no se no va, que las miradas se caen y que mueren. Tenemos que hablar porque ya se va acabando el aire entre nosotros y lo noto. Hombres G, gracias. Miguel Bosé, el más grande. Muchísimas gracias, chicos. Por hoy ha sido todo. Y por nuestra parte, pues aquí nos vemos dentro de 8 días. Esperemos que haya sido de su agrado el programa de hoy. Y pues gracias por aguantarnos. No se olviden, todas las semanas, búsquenos por favor en el internet. Vamos a estar cada semana con ustedes. Igualmente muchas gracias y un saludo a las 5 estrellas. Hasta la próxima semana. Con Esto fue